Kallid sõbrad, ma olen jutuvestja Poliina ning täna räägin teile ühe loo, mille rääkis mulle vanaema. Ja temale rääkis seda tema vanaema, kes kuulis seda omakorda enda vanaemalt, kes reisis palju ja oli ka kaugel Indias käinud. Siis elanud Indias üks pisike linnuke. Tal tuli aeg pesa ehitada ja poegi haududa. Nii et pisike linnuke läks oma peenikeste jalakestega tips-täps, tips-täps, tips-täps mööda kuiva tolmust maad. Ja siis aga nägi pisikest augukest maa sees. Pisike linnuke mõtles, küll on mugav auguke. Ja ta hakkas oma peenikeste jalakestega augukest suuremaks kaevama. Siu-sau, siu-sau. Auk sai natuke suuremaks. Pisike linnuke ehitas endale sinna pesa ja hakkas poegi hauduma. Siis kui pojad olid juba koorunud ja suureks saanud, siis viis ema linnuke nad edasi oma linnutarkust õppima. Auguke aga jäi tolmusesse maasse. Sealt mööda kõndis üks lambake. Ta oli väsinud ja ta nägi augukest maa sees ning lambake mõtles, küll on hubane auguke. Ning lambake hakkas oma sõrgadega augukest suuremaks kaevama. Siu-sau, siu-sau. Auguke läks natuke suuremaks. Lambake heitis sinna pikali ning jäi magusalt magama. Mõne aja pärast tõusis ta püsti ja läks edasi oma asju ajama. Auguke aga jäi. Sealt mööda kõndis üks lehmake. Tal oli palav, päike kõrvetas. Lehmake nägi augukest ja mõtles, küll on jahe lohuke. Ning lehmake hakkas oma sõrgade abil augukesest tolmu ja liiva välja kaapima. Siu-sau, siu-sau. Auk sai tema jaoks parajaks ning lehmake heitis sinna pikali. Mõne aja pärast tal ei olnud enam palav. Tõusis ta püsti ja läks edasi oma asju ajama. Auguke aga jäi. Ja siis tulid sinna metsikud koerad. Nad olid näljased. Nad nuusutasid. Nad tundsid lehma lõhna augu seest ja ütlesid, kus on lehm, lõhnab siit maa alt. Kas lehm on siis maa all? Ja metsikud koerad hakkasid kaevama. Siu-sau, siu-sau. Ja nad kaevasid. Siu-sau, siu-sau. Ja nad kaevasid. Siu-sau, siu-sau. Ja kaevasid. Siis väsisid ära. Ei leidnud lehma üles ja jooksid minema. Ja siis sadas paduvihma ning auk täitus vihmaveega. Ja sealt mööda kõndis suur pühvlite kari. Pühvlid nägid augukest. Nad tundsid vee lõhna ja nad mõtlesid, küll on ilus vann. Ning suured pühvlid
läksid suplema ja nad suplesid ja suplesid, ise aga tegid augu oma sõrgadega muudkui suuremaks ja laiemaks. Ja siis, kui vihmad said otsa, läksid ka pühvlid ära, aga sinna jäi suur, lai järv. Ja sealt mööda kõndis vaene talupoeg. Tema elas seal samas lähedal väikses unnis. Ja kui vihmad said läbi, läks talupoeg oma unnist välja, vaatab, aga tema unni ees lainetab järv. Talupoeg rõõmustas, nüüd ei pea ta enam vett kaugelt oma põllule tooma. Kutsus abikaasa ka. No naine ka rõõmustas ja ütles, et järv tuleb alguses sisse õnnistada ning naine jooksis ja kutsus preestri. Ja tema kutsus oma abilise kaasa ja tema kutsus oma sõbra. Nii et varsti oli kogu külarahvas väljas. Kõik vaatasid, kõik rõõmustasid, et vaesed talupoja onni kõrvale oli järv tekkinud. Hakkasid laule laulma. Aga seda kuulis üks rikas ja ahne maaomanik. Ta tuli välja inimeste juurde ning ütles neile: mis te rõõmustate? See on minu järv. Siin kuulub kõik mulle. See on minu maa, see on minu järv ja ka vesi kuulub mulle. Ja mina ei luba teil minu järvest vett võtta. Nii ütleski ja trampis jalgu ka, et tähtsamalt mõjuda. Inimesed kurvastusid. Mida sa teed siis? Siis aga kuulete tips, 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 tips. Ja maaomaniku ette tuli pisike linnuke. Ja seal tuli ka lambake ja tema järel ka lehmake ning kõik metsikud koerad tulid ka. Ja sealt kaugelt ilmus terve suur pühvlite kari. Kõik loomad seisid maaomaniku ees, vaatasid teda tõsiselt ning ütlesid: aga mõtleme korra, kelle oma see järv tegelikult on ja kes selle väikese augukese kaevas. Nii nad ütlesidki ja vaatasid maaomaniku väga tõsiselt, aga pisike linnuke veel trampis jalgu, et ikka tähtsam oleks. Ja nii oligi. Aga kuidas teile tundub, kelle oma see järv tegelikult